الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن». Пайхамарга боху АллахӀа: «Ахь ала, хьан Дала хьарам дина боьха дерг, гуччахь далахь а, къайлаха далахь а». Кхечу аятехь боху АллахӀа: «ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا». Зинан герга а ма гӀойла шу, боккъала а боьха хӀума ду и, хӀаллакьхуьлуш некъ бу и. АллахӀа оццул чӀогӀа хьарам дина и боьха хӀума, цунна герга ма гӀо аьлла. Даккхий къиношах ду и, кхана хьевзина шена чу хьадогӀуш хӀума а ду и. Оцу боьхачу хӀуманна тӀебоьдуш болу муьлха некъ бихкина АллахӀа. Боьрша нах зударий эбалар, зуда новкъа ялар уллехь махьрам воцуш, зудчо шен меженаш Ӏора яхар, АллахӀа хьарам динчуьнга хьажар а, ладогӀар а, алар а, ирахь латтар, шинна агӀор теш воцуш, йоӀца а, кӀантца а, телефон чухула къамелаш дар а, АллахӀа иштта кхиболу ша болу некъ хьарам бина. «ولا تقربوا», боху АллахӀа, герга а ма гӀо цунна. АллахӀа и боьха хӀума, ирча хӀума хьарам дина, хьанал некъ дӀабаьстина вайна. Иза зуда ялаяр, яхийтар ду. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ бу и. АллахӀа хьарам дина долу и боьха хӀума шегара доьжначунна АллахӀа доза хӀоттийна, дуьнен чохь волушехь бекхам беш. Зуда ялийна хилла я марехь хиллачуьнгара и боьха хӀума дожахь, зуда ялийна волуш я ялийна хилла валахь, иштта зуда а марехь ялахь я хилла ялахь, дуьсуш ду стаг, зуда а. Муха бойуш бу уьш? Лаьттах а боьхкина, уьш баллалц тӀе тӀулгаш диттина. Оццул боьха ирча хӀума ду и, АллахӀа лардойла вай массо а вочу хӀуманах. Делахь а тахана даьржина и вайн юкъахь. И даржарца къам галдоккху цо, къам сийсаздо цо, гӀиллакх, эхь-бехк дӀадолу, къоман сий дожадо цо, ма ирча хӀума ду-кх и дам. И боьха ирча хӀума вайн юкъахь даржар, нохчашна юкъахь даржар, вай ваьш баьхка ца хета те вайна? Мичахь ю вай нохчалла? Мичахь ду вай нохчийн хаза гӀиллакхаш? Мичахь ю вайн дайшкахь хилла къонахалла? Мичахь ю вайн наношкахь хилла оьздангалла? Вай хӀунда дац царах тера? Ӏехаделла вай, дуьненах Ӏехаделла вай. Оцу ирча боьхачу хӀуманна тӀебоьду некъ вай ваьш дӀабаьстина вайна. Вайна хууш, ца хууш. Муха баьстина? Зуда ялаяр, яхийтар халдарца баьстина-кх. Ялаяр, яхийтар хала дина вай, и халдарца оцу боьха ирча хӀуманна тӀебоьду некъ дӀабастабелла. Вай бехк бац и тӀаккха, дера бу-кх, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إذا أتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه». Шуна тӀе цхьаъ зуда еха вахахь, цунна гӀиллакхашна а, цунна динна а шу реза хилахь, яхийта и цуьнга. «إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض». Нагахь санна аша уьш сецабахь, латта тӀехь питанаш хир ма ду, баккхий бохамаш хир ма бу, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ялаяр, яхийтар халдар бахьана долуш, баккхий бохамаш, питанаш даьржина вайн юкъахь, вайн махкахь. Зуда яло таро яц, я нехан цӀен тӀе яла аьтто бац олу, хӀунда олу, вай ваьш вайна и хала дина дера, вай доцу денца вай ваьш вайна тӀелаьцна бала бу и. Ялаяр, яхийтар муха ду, оццул йоккха хӀусам хила еза зуда ялош, еза машен хила еза бохуш, я нехан цӀен тӀе йолуш ялахь, ша юьгуш оццул дукха машенаш хила еза, хьенех чул а дукха чамданаш хила еза шен бохуш, шен таро ялахь, яцахь нахаца къийсало, къовсалой ца йоьдуш Ӏа, таро яц шен бохуш. АллахӀа хьанал дина, атта дина долу хӀуманна тӀебоьдуш болу некъ хала бина вай, вай ваьшна. АллахӀа герга ма гӀо аьлла долу боьхачу хӀуманна тӀебоьдуш болу некъ атта бина. Хьанал дерг халдарца хьарам дерг атта даьлла. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير النكاح أيسره». ГӀоле долу зуда ялаяр, яхийтар атта диниг ду. Ма хьежа нахе, ма эца нахера вон масал. Нахе хьайгара дика масал эцийта. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, атта дина захало гӀоле ду ма боху, вовшах таронаш ма леха, ша ялочун таро яц, я ша йоьдучун таро яц бохуш. Вай таронаш вай дуьнен чу довлале дӀаяздина ю АллахӀа. Вай хиндолу рицкъа а вай ирсе хир ду, я дакъаза девр ду, и шадерг АллахӀа дӀаяздина ду. Цхьана стага аьлла пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, таро йолуш вац ша, къе ву ша. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда ялае аьлла цуьнга. Цо яла а йина, АллахӀа церан хьал то а дина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатан нийса бӀостанехьа дерг хӀунда леладо вай? И хала доллушехь, и хала дан дезаш хиллехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хала дина хир ма дара и, хала де аьлла хир ма дара цо. Делахь а, хала дича хуьлуш дерг шена хууш ма аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и атта де. АллахӀа боху Пайхамарга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية». Хьол хьалха элчанаш бахкийтина оха, царна зударий а, доьзал а белла оха. Пайхамарша а балийна зударий, доьзалш а хилла церан. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج». ХӀай кегий нах, шайн ницкъ кхоччо зуда ялае. Тахана ницкъ ца кхочуш дац вай, зуда яло а, яхийта а. Делахь а вай ма-аллара, вай ваьш вайна хала дина и, совнах хӀумаш леладеш, тӀех хӀуманаш леладеш. АллахӀа хьанал а, атта а дина и вайна, и хала хилча цунна тӀаьхьало хууш. Зуда ялор, яхийтар адамна оьшуш хӀума и долу дела, массеран цхьатерра таро йоцу дела, массарна цхьатерра атта дина и АллахӀа. Захало даран пайданашах ду, зуда ялор, яхийтар пайданашах ду, АллахӀа хьал тодеш хилар, къуьйра дӀайоккхуш хилар. АллахӀа боху: «إن يكونوا فقراء يغنهم الله». Уьш къе хилахь, хьал доцуш хилахь, АллахӀа хьал лур ду царна, таро йийр ю церан. Ӏумарс боху, АллахӀ реза хила цунна. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лераме асхьаб ву иза, кху умматехь уггаре а гӀоле верг ву и Абу-Бакар дӀаваьлча. Цо боху: «Зуда ялош тоам лушчунна тӀехь тӀех ма дийла, дуьненахь и сийлахь хилча, я АллахӀан муьтӀахь хилар герга вуьгуш и далахьара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дан шул а хьакъ вара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дина хир ма дара», боху Ӏумарс. АллахӀан гергахь сий хуьлуш хӀума дац и. Я и хала дарца, я харж алсам ярца сийлахь хуьлуш хӀума а дац и. ЙоӀ сий хуьлуш хӀума дац и. Хиллехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ФатӀима елла хир яцара. Нахана хьалха дозалла-м дийр ду ахь, делахь а, наха и сиха диц а-м дийр ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ФатӀима Ӏелига яхийтина, Ӏелас тоаман кагделла, турс делла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана зуда ялийна, тоаман оцу стага шена хууш долу суранаш Ӏамор долуш ша ялийначунна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта атта дина захало дар, цо аьлла: «إذا أتاكم من ترضون خلقه ودينه فزوجوه». Шуна тӀе цхьаъ зуда еха вахахь, цунна гӀиллакхашна а, цунна динан а шу реза хилахь, яхийта и. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнаношал сийлахь ян гӀерта вай, вай чуьра арайолуш йолу йоӀ, и захало хала а дина. И яц хьуна сийлалла. Сийлалла ю хьуна ахь хьайн куьйга кӀелахь йолу муьлххачу стечуьнга духар леладайтар, и дӀахьулъялийтар нехан боьрша нахана хьалха. И ю сийлалла АллахӀан хьалха, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха а, нахана хьалха а. Тахана вай хоттуш дац гӀиллакх динах дерг. Вай хоьттург мичахь болх беш ву, алапа мел догӀуш ву, машен муьлхарг ю, хӀусам мичахь ю. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлларг цунна гӀиллакхна а, цунна динан шу реза далахь яхийта боху. Атта дина захало ду боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀоле дерг. Ӏеламнаха боху, тоаман дукха мах баккхара и захало беркате хир дац. Эрна харжанаш еца боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Исраф дан аьтто бацахь, эрна харж ян аьтто бацахь, захало ца до вай. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «إن من يمن المرأة», боккъала а зуда беркате хиларах ду, «تيسير خطبتها وتيسير صداقها». Хан йиллар атта дар, мах бар атта дар, мах дукха ца баккхар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «تنكح المرأة لأربع». Диъ хӀуманца хоржу зуда ялочу хенахь: «لمالها», хьал долуш ю аьлла, «ولحسبها», сий долу нехан ю аьлла, «ولجمالها», хаза ю аьлла, «ولدينها», ийман долуш ю аьлла. «فاظفر بذات الدين», ийман дерг харжа ахь, «تربت يداك», дохко вер вац хьо, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ثلاثة حق على الله عونهم». АллахӀан тӀехь ша гӀо дан хьакъ долуш кхоъ ву. Оцу кхаанах ду: «والنكاح الذي يريد العفاف», шегара вониг даларах ларлуш дина захало. Кхечу хьадисехь аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تزوجوا», захалонаш де, «فإني مكاثر بكم الأمم». Ша сатуьйсуш ву шух хуьлу уммат шордаларе. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: إذا تزوج العبد فقد استكمل نصف دينه. Лайно зуда ялийча, ах дин кхочуш хилла цунна. فليتق الله في النصف الباقي. Дисина ах дин хьокъехь АллахӀах кхера. Зудчун маре дан мегаш дац данне а, шен валигара пурба а доцуш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: ولا تزوج المرأة نفسها. Зудчо ша маре деш дац. فإن الزانية هي التي تزوج نفسها. И вай дийцина долу боьха ирча хӀума деш ерг ша маре елларг ю, шен валигара пурба доцуш бохург ду и. Кхечу хьадисехь боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Мах хуьлуш бац вали шиъ теш воцуш. Кхечу хьадисехь аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها. Муьлха зуда маре йодахь шен валигара пурба доцуш, فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل. Кхузза аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мах хилла бац, боьхна бу и мах аьлла. ТӀаккха зудчун валийш бу зуда маре йоьдуш пурба даккха дезачарах шен рогӀехь, ден агӀор хила безаш бу уьш шаберш. Дуьххьара оцу йоӀан да ву, тӀаккха ден да, ден ден да, кхидӀа а. КӀант, кӀентан кӀант, кхидӀа а. Нанас дена вина ваша, дена вина ваша, вешин кӀант, нанас дена вина деваша, дена вина деваша, девешин кӀант. Уьш бу йоӀан валийш. РогӀ ларъян еза, масалан, да вацахь бен, девашигара пурба доккхур дац, да хьалхаваккха веза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зуда ялийначунна деш хилла доӀа ду, цо олуш хилла: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. АллахӀа беркат дойла хьох, АллахӀа беркат хьуна тӀе а доссадойла, АллахӀа диканца вовшах тухийла шу шиъ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: الدنيا كلها متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. Дуьне шадерг марзо ю, цунна марзонашах гӀоле йолу марзо дика хӀусамнана ю. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.